Урсдоны был фыццаг хатт уыдис кӕсагахсджыты гом чемпионат. Дыгуры район ӕрбангом кодта нӕ бӕстӕйы алы регионты минӕвӕрттӕ. Архайджытӕ ссыдысты суанг Луганск ӕмӕ Донецкӕй дӕр. Ерыстӕ куыд ацыдысты ӕмӕ спорты ацы хуызӕн нӕ республикӕйы цавӕр гӕнӕнтӕ ис, уыимӕ базонгӕ не сфӕлдыстадон къорд. Кӕсагахсгӕй бирӕ хъуыддӕгтӕ ахсджиаг сты, зӕгъӕм, цӕугӕдоны арфад. Уымӕй аразгӕ у донуаты цавӕр кӕсӕгты хуызтӕ цӕрынц, уый. Фӕлӕ Петербурджы кӕсагахсӕг Александр Воробьев куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйраг фӕлтӕрддзинад у. Александрмӕ та уый ис фагӕй фылдӕр. Былгӕрӕттӕй кӕсагахсджыты ерысты 2006 азӕй нырмӕ архайы. Уыимӕ ссис дунеон къласы спорты мастер. Йӕхи йӕ бон у фендджын схонын, уымӕн ӕмӕ федта ӕмӕ йӕ тыхтӕ 100 цӕугӕдонӕй фылдӕры бафӕлвӕрдта. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ног бынӕттимӕ зонгӕ кӕнын стыр ӕхсызгондзинад хӕссы. Уарзы алы регионы ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕм кӕсын. Цӕгат Ирыстоны ерыстӕ саразынмӕ биноныгӕй бавнӕлдтой, уӕдӕ сын ӕххуысгӕнджытӕ дӕр уыд. Фӕндыд сӕ, цӕмӕй уой ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл ӕмӕ архайджыты зӕрдӕмӕ фӕцӕуой, уый. Ацы чемпионат куы райдыдта, уӕд дзы бауагътам ацы доны минимӕ 200 кӕсаджы. Кӕсаг райстам нӕхи Ӕрдоны форелевый хозяйствойӕ. Ӕмӕ уыцы кӕсаг иууылдӕр кӕй ахстой, уый иууылдӕр баззайдзӕн ацы дӕтты. Ӕмӕ дарддӕр рӕстӕджы фылдӕрӕй фылдӕр кӕндзыстӕм. Фыццаг республикон гом ерысты архайынц куыд фӕлтӕрджын, афтӕ ерыстӕм фыццаг хатт чи бахауд, ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, Балаты Алан кӕсагахсын нымадта хиирхӕфсӕн мадзалыл, фӕлӕ ерысты тыххӕй куы базыдта, уӕд дзы бацархайыныл уайтагъд сразы ис. Ахӕм ерысгӕнджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ не сты. Базыраты Аланӕн дӕр ерыс кӕнын стыр ӕхсызгондзинад ӕрхаста. Уӕлдай разыйӕ баззад, цы уавӕртӕ сын сарӕзтой, уыдонӕй. Зӕрдӕ дары, ерыстӕ ӕрвылазон кӕй суыдзысты, ууыл. Уӕвгӕ та кӕсагахсынмӕ алы кӕсагахсӕгмӕ дӕр ис йӕхи цӕстӕнгас. Зӕрдӕмӕ тынг фӕзынди, дон сыгъдӕг уыди. Уарын нӕ иу гыццыл бахъыгдардта, фӕлӕ уӕддӕр рауади уыцы чемпионат. Ерысгӕнджыты ӕрцахсын хъӕуы валергӕсаг. Ӕрцахсын ӕмӕ фӕстӕмӕ ауадзын, уый сӕйраг домӕн у. Ерысгӕнджыты хъӕуы цыппар къӕпхӕны сӕрты ахизын. Алы ахст кӕсагӕн дӕр сын лӕвӕрд цӕуынц сӕрмагонд талонтӕ. Ерысты кӕрон сӕ равдисдзысты хистӕр тӕрхонгӕнӕгмӕ. Фылдӕр талонтӕ кӕмӕ разына, уый нымад ӕрцӕудзӕн раззагдӕрыл. Уӕлахиздзауы ном райсыныл Урсдоны был тох бацайдагъ. Архайынц дзы нӕ бӕстӕйы алы регионты минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстонӕй, Липецкӕй, Смоленскӕй, Ростовӕй, Краснодарӕй, Петербургӕй, суанг ма Донецкӕй ӕмӕ Луганскӕй дӕр. Был произведен опрос. Ерысты архайджыты хсӕн сарӕзтам ӕрфарст, радтам сын ӕрмӕстдӕр иу фарст. Нӕ фӕфӕсмон кодтат, ардӕм кӕй ӕрцыдыстут, ууыл? Иуылдӕр загътой, нӕ фӕфӕсмон кодтам, уымӕн ӕмӕ ацы цӕугӕдон ахӕм хуызы ерыстӕн иттӕг хорз у. Ерыстӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр арф фӕд ныууагътой. Ӕмӕ ацы ерыстӕ ногӕй арӕзт ӕрцӕудзысты. Фӕлӕ канд ӕхсызгон ӕнкъарӕнты тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма мадзал саразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы спорты хуыз нӕ республикӕйы апарахат кӕнын хъӕуы, хъӕуы йын ерыстыл бакусын. Уый ӕнӕниздзинадӕн дӕр у пайда, уӕдӕ ӕрдзимӕ бастдзинад дӕр афтӕмӕй фидардӕр кӕны. Гӕззаты Зӕринӕ, Ангелина Васильева, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.